Bugün Qırım işğaliniñ 1092-nci künü efirde Zaman, studiyada sizlerni men, Şevket Namatullayev, selâmlayım. Bugün Noman Çelebicihannıñ hatıra künüdir. 99 yıl evelsi Aqyarda qırımtatarlarnıñ ilk müftisi, Qırım Halq Cumhuriyeti akimiyetiniñ reisi vahşiyce öldürildi. Qırım Halq Cumhuriyeti 1917 senesi noyabr ayında keçirilgen ilk Qurultayda teşkil olunğanı ilân etilgen edi. Çoqqa barmadan qırımtatarlarnıñ liderini bolşevikler tutıp apiske taşladılar. Anda ise sarğuş matroslar onı öldürip, cesetini deñizge attılar. Rusiyede bu künü Yurt mudafaacılar künü qayd etile. Crimean Tatars mühbirleri Qırımda bu bayram ya da matem künümi kibi sualnen sorav keçirdiler. Bu künü qırımtatarlarnıñ birinci müftisi öldürilgen edi, bu matem künüdir. Bilmeyim. Bizim din, edebiy maarifçimiz öldürilgen edi, nasıl etip biz bayram qayd ete bilemiz? Haberim yoq. 23 fevral künü bizim içün matem künü, çünki Qırım müftisi Noman Çelebicihan öldürilgen edi. Bu künü Noman Çelebicihan vefat etti. Bizim birinci müftimiz elâk oldı, onıñ içün bu ağır kündir, bugün biz içün bayram degil. Noman Çelebicihannı öldürip deñizge attılar, halqımız içün bu kün bayram degil de, matem künü. Yazıq ki, bilmeyim. Noman Çelebicihan aqqındadır. O künü tatarca rastrel ne ola? Bu sualge cevap bermem. Halqımız içün bu facialı kündir, çünki bu künü Noman Çelebicihan öldürildi. O, birinci müfti, marşımıznıñ müellifidir. Halqımız bu meselede bir olıp, onıñ hatırasını er vaqıt añmaq kerek. Ukraina Yuqarı Şurasında bugün Qırım künü qayd etile. O, işğalcilerge qarşılıq kösterüv künüdir. Kününe bağışlanğandır. Meclis reisi Refat Çubarov bildirgenine köre, Qırım künü keçirilüvi parlament deputatlarına yarımadanı unutmağa bermez. Yuqarı Şurada 2014 senesi 26 fevral künü olıp keçken vaqialarnen bağlı halqara ekspert gruppanıñ maruzası taqdim etilecektir. Bunen beraber, qırımtatar siyasiy mabüsleriniñ balalarına para toplamaq içün hayriye aktsiya ötkerilecek. Tafsilâtlıca nevbetteki yayınlarımızdan ögrene bilesiñiz. Yaşlar arasında ekstremistik mefküresine qarşılıq köstermek içün FSB olarğa Qırımda Rusiye Silâlı quvetleriniñ küçüni kösterdi. Mektep talebelerini arbiy poligonğa Aqmescit rayonınıñ köylerinden mahsus teşkil etilgen avtobuslarnen ketirgenler. FSB hadimleri olarğa cenkâver silâ tuttırıp, BTR üstüne mindirip, kezindirgenler. Yaşlar, mektep talebeleriniñ diqqatını ekstremizm ve terrorizm telüke ketirgeni ve oña soñ bermek kerekligini añlatamız. Er şeyni begendim, er şey güzel keçti, pulemötlarnen atqanlarını begendim. Arbiy olmağa isteysiñmi? Daa bilmeyim, çünki bu qıyın iş, cesür olmaq kerek. BTRlerni ve arbiy ovçarka köpeklerini begendim. Biz er kün, gece olsa da, ava bugünki kibi yaramay olsa da, qar, yağmur olğanına baqmadan, biz er vaqıt azırmız. Vatanımız yardımğa muhtac olsa, biz yardım köstere bilemiz. İnsanlar ep çıqıp, öz aqlarını qorçalamağa devam etecekler. Bu aqta advokat Edem Semedlâyev keçenleri qırımtatarlarğa nisbeten keçirilgen mahkemelerden soñ bildirdi. Fevralniñ 21-nde Rusiye Silâlı quvetler hadimleri Aqmescit civarındaki Kamenka Boğurça qasabasında yaşağan Marlen Mustafayevni tutıp, sanki dersin içtimaiy ağlarda ekstremistik materiallar derc etkeninde qabaatlap, 11 kün apiske taşladı. Evinde tintüv ötkerilgen vaqıt destek köstermege çıqqan on kişini de tutıp, episini episine beşer kün apis cezasını belgilediler. Может быть, государству не нравится, что есть активисты. Faalciler olğanını Rusiye begenmeydir. Qırımtatarlar arasından on kişini qapatsalar, yarın 100 adam çıqar. Bu tabiiy bir şeydir, çünki er bir insan buña itiraz bildire, er biri bunen meraqlanacaq ve ep bir adamlar çıqıp öz aqları içün küreşecekler. Qırımtatar halqı bu dissident halqtır, çünki sürgünlik, KGB türmesini, repressiyalardan keçti. Это народ-диссиденты, которые прошли. Çonğar sakinleri Ukraina arbiyleri ve Asker birleşme azaları arasında olğan qavğa sebebinden raatsızlar. Olar yerli akimiyet silâlı quvetler hadimleri tarafından vaziyet añlatılmasını bekley ediler. Toplaşuvda Kreml ile işbirlik yapqan Geniçesk memuriyetiniñ sabıq yolbaşçısı Seytumer Nimetullayevniñ temsilcileri tarafından yapılğan provokatsiyalar da yüz bergen. Yüz bergen dava asker ya da silâlı quvetler qabaatlıdır dep aytmaq yañlıştır. Qabaat bütünley nezaret organlar üzerindedir. Men bellesem, teşkil etilgen asker mında olmaq kerek. Siziñ batalyon olmaq kerek, çünki bizler, yani silâlı quvetler olaraq, er vaqıt mında bulunmaymız. Bizler Silâlı quvetlerde Qırım bölügi olmasını talap etemiz, çünki o Qırımnen bağlı olmaq kerek. Acele sürette Poltorak arbiy bölük nomeri berecegini ayttı. Bir buçuq yıl evelsi bizler bu aqta aytqan edik, gençler hızmet etmege azırlar degen edik. Berilmese de, bizler öz maqsadımıznı yerine ketirilmesini talap etermiz. Bunı bir qaç sefer özümiz yapqan edik, amma bunı devlet yapmaq kerek. Bu saatqa azır olğan soñki haberimiz edi. Epiñizge hayırlı künler tileyim. Daima hatireli oluñız. Nevbetteki yayınlarımızğa qadar körüşkence, sağlıqnen qalıñız.